Marine emañ anv, deus Edouard Nenez emañ o chom, hag a hemañ gant studioù war spagnolek, war hastiannek kentoc'h. Hag meus graet e chom an tregez a-he ar blamant e c'hoazh daou, hag e yann d'ober blavez Erasmus e Sant Jacques a Compostela ar blav ton, hag a-he emañ a-youl-vat e c'hezako evit an tre de blavez. Ar c'hezako zo kazetenn skrid ar festival, hag a vez embannet bem noz, tro 6 eur, hag a zetenn divyezhek la vez kavet pennadoù koulz e galleg hag e brezhoneg, hag a zo bet skrivet gant leun hag arante evel just, gant ur skipailh hanter ive penaos tud a Vicher, o-tont deus ar gazetenn en linen Le Courrier des Balkans, evit an darn vrasañ, ha tud a youl-vat a n'int ket a Vicher. Skrivañ an dreistol e brezhoneg peogwir diwar an dekennek emañ er strollad e neus nemet tri brezhoneger, setu ma skrivañ muioc'h e brezhoneg evit e galleg, me c'hoarvet e ra e skrifen e galleg ive. Ha pezh a glaskomp ober a mia pa eve skrivet ur pennad e brezhoneg morsenn e gomzo diwar-benn ar brezhoneg pe diwar-benn Breizh. Klaskariomp ar mia pochub skrivat traoù diwar-benn penaos minorelezhioù ar Congo, minorelezhioù LGBTQI a revouza.